nüüd saab käsi nii panna kellegi. Nii. Ja ilma vaatamata, hoia tugevalt seda kaarti käes. Ja. Ilma vaatamata, mis arvab, mis kaart sul käes on? Võtti, võis. Kindel? Jah. Ma vaatan. On. Ja. Nii, pöörad teistpidi. Nii, nüüd ma võtan ristipoisi. Nii. Ja võtan ristipoisi ära. Nii, ilma vaatamata. Mis sa arvad, mis kaart su käes on? Ilma vaatamata. Ristipoiss. Aga tead, mis kõige naljakam on? Ma oskan silmatest lugeda, mis kaartile sa mõtled. Okei, ma oletan tegelikult. Nii, siin on poti, siin on risti. Ei, vastupidi. Vastupidi, siin on risti, siin on poti. Yeah. Vaata nüüd. Nii. Okei. Jaa, päris saab. Ei vaata, kaks. Nüüd on kindel, et kõik 52 kaarti, mis siin on, on segatud. On kindel. Usuta mind. Kaamer usub. Usub, nii. Võtan umbes, teeme veel ühe korra pooleks. Nii. Nüüd peate ütlema mulle stop mingi aeg, kui tunnet, et on õige aeg. Stop. Nii. Jätke meelde. Mina ei tohi kaarti näha. Ma panen silmad kinni. Jätke meelde. Jäi meelde. Jah. Kaamera näeb. Nii, mina ei tea, mis kaart on. Segage veel ära igaks. No lihtsalt natukene, et kaoks veel rohkem ära. Või just, sonni laik. Okei, ühesõnaga, vaadake nüüd. Oli musta värvi aga. Alla kümme. Poiti siis. Ega mulle see asi ei meeldu, et ma toitsin kahe käe vahel. Kui? Rikki liige, nime ei ole, aga võtame ässa. Nii. Mis ässa on? Ruutu. Ruutu, nii. Oja kätt, nii. Niimoodi. Oja, ära vaata kaarti. Mis sa arvad, mis kaart su käes on? Ilma vaatamata. Mis sa arvad? Me jääks ruut olema. Oled kindel? Just jah. Mis te arvad, mis kaart sa käes on? Jah. Vaata. On ruutu. Nii. Võtame nüüd teise kaardi, milleks on ärtu. Nii. Ja paneme ärtu siia. Nüüd ilma vaatamata. Ma oskan öelda, mis kaardile sa mõtled. Mis arvad, on see või? Ma vahet ei ole. Siin on igatahes ärtu. Siin oli ruutu ainu. No. Oleks äge, kui see ruutu oleks siin ja ärtu siin. Oleks äge. Näe, võib-olla ongi. No vaata, vaata. Ja, ei ole midagi. Me ei juba. Või saida isegi kinnast käest seal vaata. Võtame ärtu S. Ärtu S. Oja, hästi tugevalt kätt peal, et ma ei saa seda ära sikkustada. Hästi tugevalt. Mis kaart sa järgmiseks taaksid ma võtan? Mis sa arvad? Ma vahet ära, ma võtan ise. Võtame ärtu, mis poti kahe. Nii, vaata nüüd. Hästi taik, vaata, sa tunned seda.